bakunzi ba Holy Canaan TV, ni umunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Pardon. Mana datarugira byose uri mu ijuru, Mana yera, Mana nziza, ciye ugufi imbere yawe muri iki gitondo ciza, igitondo c'umugisha, igitondo duhezagije tukaba tukibonye. Mwami Mana, reka ngushime kandi ngushimire, si kubw'imbaraga zacu twavyutse, ariko ni kubw'urukundo rwawe Mwami Mana bitumye tuvyuka, kandi ukaba utwemereye no kuba mu gikorwa cawe. Savye mwemuyera umufasha mwiza twahawe, ngo zubane natwe turongore kandi dukoreshe ibyo ushaka. Ndabizi neza aho byose bigenda neza, ndakwihaye ndakwimitse, nushimagizwe nushigwe hejuru mu bugingo bwacu kubw'urukundo rwawe n'imbabazi zawe nyinshi dufitiye nk'abana bawe. Data ndagushimiye kandi ndagukunda, uri uwo kwizerwa, uri uwo kwizigirwa, uri munsi, buri saha, buri munota, buri segonde, uri uwo kwizerwa. We ntuhemuka, ntuhemukira abawe, urakundana. Nushimwe Data, icyubahiro cyose kibi cawe, mu izina ry'umwami wanje Yesu Kristo senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Ijambo rero Imana impaye kubaganiriza muri iki gitondo ni ijambo rivuga ngo nta cyaha kibaho kitababarirwa, kandi ntaho umugororotsi yo kwirata ngo yarageze. Haleluya. Nta nahamwe ushobora kwirata ngo warageze, bigusaba ko igicaniro cyo mu mutima wawe kiguma cyaka, bigusaba ko uguma uri en communion n'Imana kugira ngo ubandanye gukomera, kuko umwasi abashaka ko nukuri tuva mu vyizego, ariko Imana nayo idufitiye imigambi myiza. Rero n'uwacumuye akagera kure, n'uwakoze ibyankwa n'Imana, ndagira ndamutera intege ndamubwira ngo Imana nta cyaha kibaho kitababarirwa. Haleluya, haleluya. Nta cyaha kibaho kitababarirwa, kandi nta no kugoroka ukwirata, ntako, ariko twirata ukugoroka kwa Kristo. Arico gituma bisabwa ko duhora turi maso. Reka dusome muri Ezekiel igice ca 33, turasoma kuva ku murongo w'13 dushikane ku murongo w'16. Haravuga ngo ninabwira umugorotsi ko azobaho, akishimira ubugorotsi bwiwe, maze agakora ibyo kugabitanya mu bikorwa by'ubugorotsi bwiwe, nta na kimwe kizokwibukwa. Ariko ibigabitanyo vyiwe yakoze nivyo azopfa azize. Ikindi kandi ninabwira umunyavyaha nti ntuzobura gupfa, ariko agahindukira akava mu vyaha vyiwe, agakora ibitunganye n'ibikwiye, uwo munyavyaha agasubiza ingwati nyeneyo, agasubiza ibyo yivye, akagendera mu vyagezwe bihesha ubugingo, ntagire ibyo ukugabitanya akora. Nukuri azobaho, ntazopfa. Mu vyaha vyiwe byose yakoze nta na kimwe kizokwibukwa kuri we, kuko asigaye akora ibitunganye n'ibikwiriye, ntazobura kubaho. Amen, amen. Murumva iki jambo ry'Imana ritubwiye. Bantu b'Imana, hari abantu bazi ngo barakijijwe, barizeye umwami, ariko warabi ivyamwa bama, warabi ibikorwa bakora, ugasanga ntaho bihuriye no kugororoka bitwa ko bakiriye. Ijambo ry'Imana rivuze ngo ivyo bikorwa byose uri kurakora kandi ubivanga n'ivyaha, ngo nibyo bizotuma upfa, nibyo bizotuma utemegwa, nibyo bizotuma umwami Imana ni wamushika imbere akubwira ngo mva imbere wakora ivyankwa nanje. Haleluya. Ngo sinigeze kukumenya. Rero abazokwihakana saba hatamumenye, saba hatamukoreye, nabamukoreye, nabamenyanye nawe, ariko nabamwizeye ariko ntibamenyana nawe, ntibemera ko by'ukuri ababera umurongozi bagakora ivyankwa nawe. Haleluya. Murumva ko ijambo rivuze ngo ninabwira umugororotsi ko azobaho, akishimira ubugororotsi bwiwe, maze agakora ibyo kugabitanya mu bikorwa by'ubugororotsi bwiwe, ngo nta na kimwe kizokwibukwa. Mwavyumvise? Nta gikorwa na kimwe kizokwibukwa. Ni hamwe umuntu azoseruka imbere y'umwami, umwami amubwira ati
umuntu amubare ati jewe narasengera abagwayi bagakira, jewe narigisha nabwiye ubutumwa n'aba je naravye abantu bafunzwe, naravye abantu bashonje, narambitse abagenda gusa. Umwami Imana ahagarara kubwira ati mva imbere wakora ibyankwa nanje. Haleluya, haleluya. Akubwire ngo mva imbere, sinigeze kukumenya kuko wakora ibizira. Murumva ko bantu b'Imana akagakiza twahawe tukwiye kukabera amaso. Haleluya, dukwiye kukabera amaso, ntitwirimite gusa kumva ngo turi abana b'Imana hama tunezerererwa ivyo twiva yange mu vyaha, ariko bidusaba kugira iki? Kugendera mu vyagezwe vy'Uhoraho. Haleluya. Ico umwami yanka tucanke, ico umwami akunda tugikunde. Ngaha ijambo risubira kubwiga umunyavyaha. Haleluya. Umunyavyaha umvitse ijambo rimubwiye ngo ikindi kandi ngo ninabwira umunyavyaha nti ntuzobura gupfa. Urumva umunyavyaha urubanza yamaze gukatirwa urubanza. Haleluya. Ngo azopfa kubera iki? Kubera ivyaha vyiwe. Ariko wumvirize ngo ariko agahindukira akava mu vyaha vyiwe agakora ibitunganye n'ibikwiye, uwo munyavyaha agasubizwa ingwati nyeneyo. Muriko muravyumva? Bisigura ngo umunyavyaha niyumva ijambo akihana, niyumva ijambo akihana akagaruka mu nzira yo kugororoka, ngo naho yo barakoze ibyaha bingana gute, nta cyaha imbere y'Imana kitababarirwa. Haleluya. Nta cyaha na kimwe, ariko kimwe bigusaba ngo nukuva muri iyo nzira wari urimo. Haleluya. Umwami Imana ateze ibiganza. Amen. Umwami Imana ateze ibiganza bitegeye umuntu uwo ari we wese, abitegeye uwo ari we wese. Uja mugana ntawatera umugongo, uja mugana amugirira neza. Haleluya, haleluya. Uja mugana amugirira neza, ngo agakora ibitunganye bikwiye, uwo munyabyaha agasubiza ingwati nyeneyo, agasubiza ivyo yivye, akagendera mu vyagezwe bihesha ubugingo, ntagire ibyo kugabitanya akora, nukuri azobaho ntazopfa. Mwavyumvise? Ngo niyasubiza, niyihana, niyitunganya n'uwo yababaje. Haleluya. Agasaba imbabazi, icyaha camwagira akacanka mu mutima, bakavuga ngo iki kintu ndacase, ntaco ncifuza, ndagomba kugendera mu nzira yo kugororoka, nta kabuza azobaho kandi azoragwa ubugingo budashira. Haleluya. Azoragwa ubugingo budashira. Mwibuke wa mwana w'icangazi. Wa mwana w'icangazi yakoze ivyankwa n'Imana, yakoze ivyankwa na se, ababaza umutima wa se, ariko se yagumye amutegereje, se yagumye amurindiriye. Umunsi ashika, se yarirutse aja kumusanganira. Haleluya. Aja kumusanganira, aramugumbira, abwira abakozi ati genda murabe ikimasa kinuze, mugende mubage, muzane impuzu, mugende muzane ivyambagwa, muze tumwambike. Uwari yarazimiye yazimurutse, uwari yarahavye yahabutse. Haleluya. Amugirira neza. Bisigura ngo n'Imana iyibonye umunyavyaha yihanye, iyibonye umunyavyaha hindukiye, mwijuru haba impundu. Haleluya. Mwijuru haba akanyamuneza, nkuko uyu muvyeyi yanezerewe abonye umwana we agarutse, yagize umunsi mukuru. Amen. Ariko mwene wabo yasigaye yitwa ngo n'umwana w'umugorotsi, yitwa ngo aratunganye, yaranse kuza muri fete, yarababaye, yidogera se ati gute jewe nagumye ngaha ndi umwana mu rugo nkora ibikwiye, nkora neza, none kutari bwambagire na rimwe nisuguru, kutari bwampe nisuguru yimwe kugira ngo sangire n'abagenzi banje. Saratangara. Haleluya. Saratangara. Tinarinzi kuzi ko ico warukeneye cyose mu vyanje wari kugitora. Intama ziri ngaha, inka ziri ngaha, ikintu cyose kiri ngaha ni cyawe, wotora icyo ushaka. Haleluya. Haleluya. Ntiyarazi ikibanza ciwe.
nk'uko rero n'umugororotsi uyu munsi adashobora kumenya ikibanza ciwe, ariko Imana yo mwijuru igufashe nanjye mfashe tumenye abo turibo, tumenye ivyo duhamagarirwa gukora, tumenye ico turi mu bwami bwa Data, turi abana b'Imana, turabaraganywa na Kristo. Haleluya, haleluya. Rero uyu mwana ngo yababaje umutima wa se kumva adashobora kunezerererwa mwene wabo yari yaragiye, yari yarazimiye, ariko ahindukiye. Amen, arahindukira. Rero umuntu w'Imana ndagukebura nanjye nikebura kujyama iyo turyumvise rikwiye kudukebura twese, tumenye ngo turi abana b'Imana. Kandi umwana mu rugo ntacyo atarekuriwe, umwana mu rugo ntacyo yirirwa asaba n'ibyiwe, ahubwo no kumenya amadroit yacu mu bwami bw'Imana. N'umwana mu rugo ntiyoreka kwinjira mu cyumba cya papa wiwe, ntiyoreka gutora ikintu akeneye aragitora. No mu bwami bw'Imana nuko twarimenye neza, turazi ibyo dufitiye uburenganzira n'ibyo tudafitiye uburenganzira. Hama nawe warufise ubwoba wibaza ngo ntiwoba ucemerwa n'Imana, wakoze ibyankwa nayo, ndagira ndaguhumurize nkubwira ngo ijambo rivuze ngo niwahindukira ugakura ibyo kugororoka, ukihana, ukava mu byo wagenderamwo, Imana irakwakira, Imana irakunezerererwa, Imana iragukonsidera nk'abandi bana mu rugo. Rero Imana yo mwijuru ibampezagirira. Mana Data rugira byose uri mwijuru, sindambirwa kugushimira urukundo rwawe n'ineza yawe, sindambirwa kuvuga ubwizigirwa bwawe. Ndagushimira Mwami Imana we kudatoranya abantu ku butoni, ababi n'abeza ubagwishiriza imvura yawe kandi ukabakiriza izuba ryawe. Reka rero Mwami Imana umuco wawe urasira bari mu mwiza, bamenye ko nabo bafise ikibanza mu bwami bwawe. Abari basubiye inyuma nabo bavuga ngo twarizeye bakagendera mu byankwa nabo, reka nabo Mwami Imana bahinduke kandi bahindukire kuba abana by'ukuri mu rugo. Data ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icyubahiro gikomeze kuba icawe, ni mu izina rya Kristo Yesu umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.